sini division ni vice president Pandano Amerika tau Pandano teu kholonan tabo kok narunai advisor ni এই সভাতে উপস্থিত আছেন আমাদের পার্টির কেন্দ্র কমিটির sini party IPFT Sampohar regional ni vice president IPFT long live, long live, long live. IPFT long live, long live, long live. UIPFT long live, long live, long live. Brahmathai akare jai IPFT banar onarachon khabai kubai lamsa go, lamsa go, lamsa go. Brahmathai akare phai jakare jai IPFT ne banar tola phaner onarachon khabai kubai lamsa go, lamsa go, lamsa go. IPFT ne bisi ale jachak tati prale sham nai, sham nai, sham nai. UIPFT ne bisi ale jachak tati prale sham nai, sham nai, sham nai. Prem Kumari ne bisi ale jachak tati prale sham nai, sham nai, sham. Devar mandi bisi dale jate tati prale sham nai sham nai sham nai Omi devar mandi bisi dale jate tati prale sham nai sham nai sham nai Oi depte diprale lagi bo party o thangai tini je o IPF tini banar ma kise Pilano sini media takuno bele bele hambai ang agi ek সময় 2017 hongkai ang IPF khai tongmani no joto chini o jaga o tabu khino tidul tongnai agi chini dabi jai song ta kumui song rogoi ang khai tongmani no ek সময় ang khasi angai mane saimia mane bahai kai ungkong thangka ang lam korawai 2018 jidi mani pore kaina ang bobagrani logigo thangka bobagrani logigo thangya konei bajal bari tu podabil jorang ma himka ya kung mai borok bai baksa kintu ase khai phaimaya golobo singtini kola bagan chino jagan borong no kicha botongo IPFT BJP thajak sarkar tongo phade aro thangya konei aro boti pralen chano hongkai ba sumo gerta ti pralen chano hongkai ba aro thangai sam palbaksa ka khayei jahate kai ti pralen no tunan bagi hine kha khayei ang phaimani hongkai tegaisa chini a jodi ngobo jagawo aron bisingo kokbo kisa misa khoi bisingtei nglayo abono chini o jagawo hongkai panchayat bokri hinai kuno graijo khaija village committee ro grei hinai gabono sung tipra motha je khaimani to sung ngo village committee tong panchayat tong hin to sung khayable ngai chini manthai sokte sung tipra sangai sung ro manthai sokte kisa misa mara nango sung khaiba sana nang diba ha diba ha buima ma hin sung mana mo sung gang jodi o jagani leader ungtongai ang kaisa borokno jodi rot tugura sapano kuno phano rimaya hangkai angbo sacha o jagan borok bai angbo sacha hane hinjaknai abo ngina ang tini tipra mothaya kana naka nang agi tipra motha bo tam tongon bo poto ang to tipra motho chino ro panchayat dokringe ano to borok kuno poti dia ek samoya puru salai tongo borok mane podok kuno nangya hin sawaise ngka ang ba serai ba podok gri phano samuno khaimano ngkai ba tabukse ang saimano je পছারা কোনো কাম সিং yang saiman tangaisi tangi hindi je executive board ewo borok kri hingai nini baglai thani khuklai thani kuno jaga phano khane asi ekmatro buimang hangkai simise khanao bangna jaga khai kuno phang khanai abun bagi no ang saiman khase obo hai rok tong hangkai balance jaya hanga no leader hisabe rewo borok tikhlaina hangkai to sungro gari hisab musu borok hindi hangkai sangapro thango haise hai mana jaga hangkai tai nono khuspata khaiya abun bagi ang tipra motha maya kar kan sin mungka ang kola bagani Ranbir Devarma te kola bagani leader hisabe ang samungkai tongo chino jagano nungna chin party bis bang ang niji saktarinyo khom kai party bis tipra motha khai sinamni jak ne tinni ne netrite khorobose khorob buda ani netrite tini phaika hangkai 42 family chino kola bagan sing joto thangak ekmatro hangkai butar hangkai 180 butar joto borok samungni jamila bai tabu kebo ba robot bagan hok tongo griba joto kola bagan borok griba kebo buini huga kamala thangjak abon bagi joto borok sabai malia kintu borok bo phaina tongmani no gai bohni bagi samungma khai tongma ba 180 butar 42 family